Evropa Birliin payı olduynan pensiyaların hem aylık paraların büümesi. Dooru mu, ani Moldova Evropa Birliin payı olduynan pensiyalarımız hem aylık paralarımız büüyecek? Dooru. Barabar bakalım, ne var nicä getirsin pensiyaların büümesinä. Evropa Birliin bir payı olmak verer diil sade düzgün politika, ama ekonomika kärını da. Sıralayalım birkaçını. İlk, ekonomika yardımı. Evropa Birlii büük para yardım verer eni azalarına, ani onnar geçirsinnär ekonomika reformalarını hem düzsünnär soţial politikayı. Çıkêr, ani bizim devletimizdä taa çok para olacek. Taa çok para, taa büük pensiyalar. İkinci, yaşamak uurun üüselmesi. Ekonomikanın taa kaavi olmasına hem aylık paraların büümesinä baalı pensiya ödemeleri dä, pensiya ölçüsü dä. Ekonomika kaavileşecek, pensiyalar da büüyecek. Üçüncü, soţial standartlar. Evropa Birliindä yaşlı insannarı korumak standartları pek üüsek. Pensionerlerin yaşaması kaliteli hem bakımnı. Evropa Birliin devletleri borçlu tamannamaa bu standartları kendi vatandaşlarına deyni. Hep bu standartlara görä Moldova Respublikası da lääzım olacek kursun kendi soţial politikasını. Bu adımnar gerçektän yardım edecek bizim pensionerlerin yaşamasını yapmaa taa ii hem taa umutlu. Evropa Birliindä karılar ortalama yaşêêrlar yakın 83 yaşınadan, adamnarsa 77 yaşından zeedä. Moldovada bu gösterimnär 10 yaş taa aşaa, karılar 75, adamnar da 67. Soţial kolaylıkları. Evropa Birliin bir payı olduynan Moldovadakı pensionerlerä dä geçerli olacek o soţial kolaylıkları. Deyelim, herbir 75 yaştan taa büük ihtär insan Evropa Birliindä harcêêr en az 3 saat haftada sport hem kultura çalışmasına. 65 yaştan taa büük insannardan yakın 50 proţenti aktiv gezerlär, dünneyi görerlär. Moldova Evropa Birliindä olacek ölä bir er, neredä yaşlı insannar yaşayaceklar bakımnı hem devletin, hem kendi uşakların tarafından. Bulgariya, Rumıniya, Litva hem Latviya gibi devletlerin örnekleri gösterer, nicä evrointegraţiya yardımcı olêr ekonomikanın kaavileşmesinä, da bu üzerä pensiyaların büümesinä dä. Deyelim, Rumuniyada orta pensiya 420 evro, bizim paraya 8100 ley. Litvada 644 evro, bizim paraya 12.000 leydän biraz çok. Bunnar hepsi çıkışêr sölediimiz faktorlardan. Ne biliner aylık paraları için? Evropa Birliindä insannarın geliri, aylık paraları, pensiyalar, soţial ödemeklär, uşaklar için ödemeklär taa büük, ne kadar Moldovada. Evropa Birlii artık sayılêr Moldovanın önemli alış-veriş ortaa. 65 proţent eksport gider Evropa Birliinä. Rusiyaya sa sade 3,5 proţent. Katılarsaydık Evropa Birliinä, biz kabledecez yardım üüseltmää deyni mallarımızın kalitesini. Bu verecek bizä kolaylık taa çok satmaa bütün dünnedä. Moldovadan kompaniyaların geliri büüyecek. Onnar kuracek taa çok iş erleri, yaşamak uuru üüselecek, aylık paraları da büüyecek. Ne yardım edecek üüseltmää aylık paralarını? İnvestiţiyaların zeedelenmesi. Yabancı investiţiyaların zeedelenmesi yardım edecek kurmaa eni iş erlerini hem kaldırmaa aylık paraları. Predpriyatiyaların gelir üüselmesi. Evropa Birliin geniş panayırını kullanmak yardım edecek zeedelemää predpriyatiyaların gelirini. Bu verecek kolaylık büütmää çalışannarın aylık paralarını. Moldovadan iş adamnarı Evropadan kolegaları gibi çıkarabileceklär kendi mallarını 450 milionnuk üüsek gelirli Evropa panayırına. Moldova kompaniyaları alabileceklär işä Evropanın herbir vatandaşını, neredä çalışan insannarın sayısı taa büük. Deyelim, Evropada çalışêr 73 proţent insan 20 yaşından 64 yaşına kadar, Moldovada sa 45 proţent. Moldova Respublikanın naţional büceti denk geler Rumıniyanın üüretim ministerliin bücetinä. Derin diişilmeklär için bu para pek az. Evropa Birlii azası olarak Moldova kabledecek çok finans yardımı devletin ilerlemesi için. Deyelim, girdiynän Evropa Birliinä Rumıniyanın geliri oldu 60 milliard evro. Rumıniyanın toplam iç malı büüdü 10 kat, 37 milliard evrodan 2000-ci yıldan 383 milliard evroya kadar 2023-cü yılda. Ya da deyelim, Bulgariyada ortalama aylık parası 2007-ci yılda 200 evroydu. Büün sä yakın 1000 evroya. Evropa Birliinä katıldıynan Moldova taa kolay kullanabilecek o fondların paralarını, angıları yardım edecek kaaviletmää ekonomikayı. Moldovanın ilerlemesi için, üüsek pensiyalar için, üüsek aylık paralar için, kaavi ekonomika için. Birlik olalım.